fàilte oirbh gu Facal Gàidhlig na Seachdain. 'S e mi fhìn 's Ceartag a tha seo còmhla ribh a-nochd a' toirt thugaibh facal na h-oidhche a-nochd, agus feumaidh mi aideachadh gur e deagh fhacal a th' ann. Uill, cha chùm sinn càil nas fhaide an-diugh. Telly? Ah, mùgan. Deagh fhacal ann a shin a tha a' ciallachadh gloomy sa Bheurla. Agus facal a tha gu math freagarrach mun àm sa dhen bhliadhna, agus feadhainn de dhaoine a' faireachdainn gu math mùgach is àm na Bliadhn' Ùir 's an Nollaig seachad. Ach tha deagh rudan ann mun àm sa dhen bhliadhna cuideachd. Tha gu dearbh, a' tòiseachadh le mar a tha na prìsean nas ìsle sna bùithtean. Cheannaich mi fhìn lèine ùr dha Iain againn, a Laila, agus paidhir slipperan dhomh fhìn. Agus rud eile a tha math mun àm sa dhen bhliadhna, 's e bhith a' gabhail cupa tì an taca an teine 's a' coimhead telly. Uill, nach bi thusa a' dèanamh sin fad na bliadhna co-dhiù? Uill, bidh.